Men det er eneste som vinner. Oppa! Hvor er de? Peter sine her, Isbjørn. Hva tror du sier? Så kommer du gummene kveld. Nå? Oi, faktisk det er ikke sett. Interesse ligger. Oh! $5! Me love you long time. Aga ühesõnaga jätkame siis sellega, mis meil poolele jäi. Samad inimestega ja samad hästi. Mina ei jätta kunagi poolele, mitte midagi, mis ma teen. Aga Mout jäi praegu äärekivi peale kinni. Nagu reaalselt see. Noni. Mis see täristab sinna? Toidupoodi vaja. Kuulidus läbi. Oh, selkus see. No, keer. Ai, nice. Nice võr. Upsi daisy. Sander, kas sa oled valmis? Chill all the fucks out. Ei ole valmis, jah? Ma poest minema snacki ostma võru. On väikest õllet vaja, egolat ja kõik. Kohe saadan teile sõnumit. Ja saad. Aitäh. Ja boi. Yes, I am sure. Ja boi. Level 4. Level 4. All the ammo. Kredi climbing ramps. Rämpse. No selles mõttes, et eelmine oli prügiauto, aga siis võib ka nii olda. Kus see sul rämp oli? Nagu rämps, nagu eesti keeles sõna. See on nagu rämp, aga mitmuses. Aa, rämps. Seda ka, jah. Oleksid keeled sassi korda, aga kuidas see võimalt? Tulge astu kedasi, jah, tere. Tere. Kas see tolgus teeb siin? Jesus, hoolitsema näo naha eest, sina kanna. Ei, kas see ei pane mask ette nagu mul on? Jah. Me ei saa aru, milleks Sandri prillid ees on üldse. Natuke esegi näeb sellest udust läbi. Puu piiritest ei maksa juba väga välja. He loves his mother. Anyway, after this wall be son dead. Kind man who likes animals. Stenil on hea punts. See on näeb õõvaste välja. Okay. Herkül Poirot. See on kalamajas selle. See on üks võitsi hooldaja. Kes see kreepis sulle sellised ette või? Jah. Sa oled ise üks suur kala. Kassiga arvudest tehtud. Vähemalt on pehme. See oli mitte vajalik info. Aitäh sulle. Täga põnev üldse kotti tahaks tõtta. See tüüp on mingi jõhke, narko... Ma ei tea, mis asi. Narkore. Äkki ta tegi mitte Viagra tabletid pulbriks ja siis tõmbas endale ninna. Aga sellepärast ongi nii erutunud. Me peame põhimõtteliselt marihuanat minema varastama ühte kohta ja that's about it. Oh, 420, nice. My favorite holiday. Ma isegi ei jõudnud. Kas ma võin ground teamis olla või? Jaa, võid küll. Kes see lookout? Mis ta teeb? Mine ei ole ground teamis. Okei, ma olen ground teamis siis. Mis see lookout teeb? Ei tea, eks tuleb vaad. Sa oled lookout, noh, sa checkid. Get to the vantage point and keep your eyeballs peeled when it gets messy kill anything that moves. Miks mul on kaks skotsi? Kõredi, ground team läheb ja killib kõik ees ära, noh. Ja siis lookout team on see, kes tuleb ja vaatab. Kas te vaatate minu järgi või? Jaa. Siis mõttes... Ei? Ei. Lookout vest on pole, nii seda tüdi minu ekraani peal.
Kuule, lookout vest, pane ready. Kõik on valmis ju, nii, näeme. Poolenisti tühi. No minu peale oli poolenisti tühi. Sa peab poolenisti täis olema. You can check the replays, you can check the fucking replays, eks ole ainu. Mina ei vaata GTA 3 peale. Sest mul on maru saanud, jah, Sander. See on nagu konkreetne vale, sellepärast ma tean, et sa vaatas teemist. Pagan, võtaks. Võtke siis minu auto näiteks. Kõned küll nagu, ise enda autogi küll sõitma. Punase Ferrari. Oleme ju Sandri kriis tiimis, et ma sõidaks temaga poos nagu. Black Velvet. Tõnest sellel autot tundub päris hea lühik, kui sa oled. Jah, on küll. Ja selle värvi pealt ei paista ka veri välja. See on alati hea. Oppa! See on nagu üli kõrge. Kõik on nagu lakke. Sten hästi, väga hästi. Asi on kontrollil. No meeldin küll, jah. Esiteks kõik on kontrollil, teiseks see ei ole niimoodi minu auto. Andri mitte hea juhitavus, aga lihtsalt professionaalne piloot. Sander, see ei ole lennuk. Aga vormeliga sõidavad piloodid, jah. Aaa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 a
teed tunnis sõidad, siis ei ole enam juht, vaid sa oled piloot või? Ja siis on automaatselt piloot, kes olid autovaanina. Täpselt. Ja juht Andri digi muutus piloot Andriks. Jah, sa oled nüüd piloot. Saksa ametnikud sõidavad enda Porschega kõrva ja annavad sulle pilooti paberit. Täpselt. Ja siis kohe, kui sa nagu pidurdad, siis nad tulevad võtavad ära nüüd. Jah. Nad sõidavad järjel see kogu aeg. Aga nüüd ma olen küll piloot. Jaa, ma arvan. See läks oluliselt kehvemini, kui ma tahtsin, et see läks. Aga siit saab kiiremini. Sa oleks küll tegelikult öelda, et jumala hästi kukkus välja. Jee, poe! Ei kukkud. Oot. See kukkus hästi välja. Pärjal rolla. Jaa. Tens ei ole Ghost Recon. Kuule, aga... Peaaeg. Me oleme siin. Põhimõtteliselt, aga see mulle päris see. See oli shortcut. Teistel läheb ka päris hästi, ma vaatan. Ma ei tea, ma kuulun Black Velvetit. Mul on tuju hea ja muru ambus. Ja kopsud on tolmu täis, jah? Ei. Vaata, kui sa vaatad seda autot, siis eest klaasid on terve. Ops. Kus kohas see weed farm on? Ja miks ta soovitab sealt minna? Võin siit minna. Me teeb jõgi vahele, jah. Aga näed, siit saab üle jää. No nii. Kuule, ma olen eksinud, literaal. Ei ole. Ei ole, jah. Ei ole. Kõret. Väga ilus ettekeeramine. Jaa, minu arust ka nagu. Siin on ilus selgi, kes süüdi ei olnud. Mis tal on juba killustuse paperid väljas või? Jaa. Killustuse paperid. Ma arvan, et lihtsalt kaipivad mu autot täiega. No, Sten võtab sellest viimast. Seda pederoosat. Kuidas palun? Seda hästi koledat autot. Ma üritan kiiresti sõita, siis ma ei näe värvi. Sander, mida sa teed? Kuule, ma olen kohe kohale. Aha. Kuhu me minema peame? No, otse. Ah, okei. Okay. Õigesse kohta. Sa mill Jeesus Kristuse pikk on... Tee on ikka päris pikk. Kas üles saad sa aru, Sander, et nad on vist kiiremini? Jõudmas. Saan. Mistu pidi nüüd tähendama? Aga teine kord ma aksepteerin seda, et teised on minust kiiremad. Ei, see ei pidi nüüd tähendama, et Sander on kõik jõud. Teeme ehk kakkus. Nüüd võiks rong vastu tulla, enne. Ei tule. Kas minu kunagi midagi halba juhtunud ütle mulle? Ei ole! Kes mida halvaks peab, siin on see... Jaa, täpselt. Ma olen õnne särgis sündinud. Kuule, pane mask pähe, Andri, käbe. Jaa, mask pähe juba. Kohe mask pähe, Andri. Mask pähes. Oled sa kindel või? Jaa. Kuule, me oleme ground team. Jaa, lähme siis. Kohe. Ah, jumala, okei, kõik on okei. Do not fret. Kas see üledi... Oi! Oota! Oi, väga hea! Kas ma võin nüüd hakata lihtsalt võtma maha snaipiga, enne?
Jaa, jaa, hakka tööle kohe. Eile oli juba vaja tööle hakata. Nii, kus need... Me oleme lihtsalt knockout. No selles mõttes, et kus on mu snüper püstol? Oi! Ma katan. Nii, lännu. Need poisid on küll unised. Kuhu ta tulistab? Ma ei saa isegi arvanud. Ah, seal üleval, selge. Ai. Appa! Kus ma selle relva taas on? Oi! Mööda! Mulle meeldib, et see tüüpi jäi nagu kontrollima, et kas see last tuli ikka seal poolt. You dead motherfucker! Lähme võtame need autod ära. Mis autos me võtame, ma ei saa peale aru. Vaata, need on seal pool. Okei, tähme siis. Mingi nega on jumal on the edge. Enam ei ole. Meil läheb väga hästi, kus sul läheb. Ma lähen ülevalt, sa võtta alumine. Kill, jõu. On seal veel kedagi, või? Tuleb kohe. Nii, ma sain pensioni. Kuule mingi buss. Suur view auto. See on veduk. Kuule, me peame ka veel võtta midagi. Jeesus Kristus. Technical, jah. Kus see... Kus need tüübid on? Oi, oota. Sandr, ma arvan, et peaks natuke siins olema nüüd katma. Jah, tegelen juba. Lasen mugavalt autos. Ja siin taga see. Kus see vend on, kus see on nii paistama päe välja. Me teeme vee autodest teile suitsu nurga siia. Oota. Lähme. Pane. Mine nüüd. Oota, mille peale. Kus ma mine peale? Nii. Anna lihtsalt tapsi täiega. Nice. Kas te... Siit. Kuidas siit üles saab? Kus sulle selle autol on pastikult hea tõmme? On, rõme hea. No nii, tulete. See on nagu Ghost Recon. Oot, rahu. Ärme nüüd eruteks sulle. Kuule, sa parid seda Viagrat endal kõrvale natuke see või? Oot, Andri lükku soosis. Väga ei tohiks ette siuks autoga. Kuule, olukord nõuab, no. Oi, kõik on okei. Hea hüppe. No nii, kuule, meil on vaja surmakonvoit jälle teha. Selle jaoks oleks nagu... Hea, kui meie auto oleks kas ees või taga, aga mitte kahe kredi kaupiku keskel. See on suht kehva koht. Ops, ma oleks peaga ära uputanud selle auto. Päeva selle tee. Ops, ma kukkusin alla. Ma nägin nii seksikas välja selle auto peal. Kuule, kus see konvoi on? Mul on juba abi vaja. Ei, kohe, oota. Kus me oleme? Ei, need ei ole üldse asjas puutuvad inimesed. Konvoi jäi nagu veits hiljaks. Okei. Need smoothsid hiljem punaseks. Ma tean, mida ma teen. Täiesti ausalt. Nii, ees. Oota nüüd natuke see mind. Oota. No nii. Taaaiii. On ta ikka suunud, on küll. Jaa, kus on piirud? Ma tahtsin kontrolli. Nii, läheb. Cup check. Suurepärane missioon. Sander lihtsalt sõidab läbi kõigest. Ma sain juba ühekorra surma, mul on tige nende peale. Pange mööda. Yes. Kuidas sul see õnnestus? Mul on üks asi vist teiseni. Väga hästi vist teel. No tulete või? Ja jaa. Täiega. Andri lükkab mul loogu juurde siit tagant poolt. What else is new? Oi, nice. Kuule, rohelise testima.
Ossa vana paga, kuule, võtab natukese rahulikumalt sellega. Kuidas see surma sai? Vana mees. Jumala head rekkad on need. Need on reigelt head pillid. God damn it, auto. See on nagu sõnud kõigest läbi. Oi, bled. Napikad. Tulete eriga. Aga nüüd surmaid ei saada, eks ju? Jaa. No üritame. Ei, ees. Ees on kaks kõik. Kolm. Ai, kuule. Valge pemm. Sul on kutid sees. Kaari. Mul on vist ratak äkki. Shit. Shit, son. Oh, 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 oh. Kõrdi palju. See on ref katki või? Kuidagi auto ei ole, aga sa tõmmet enam, jah? Traulikult. Pane kaas põhja. Pabandust. Ma ei tea, mis seda teha tuleb. Go on! Ai pagan! Kus seda konvoid vaja? Varsti. Opa. Sul kuulikind pesti ei ole vaja? Ehkki leian mõne taskust. No nii. Vist on ei natuke. Kao eest ära saab mingit. Jorma on nüüd. Opa! Kuule, see konvoi peaks ette lastu, aga see vaid. Need on igal pool, need taga on ka juht on toorega palju lastu. Tagumised väga ei tapa, vaata. Tagumistega saab ise tegeleda. Oi. No nii. Ai. Oppa! Aaaaaaah! Kellel valutab? Minul! Aga üritage vastu pidada, nagu... Ei, läks petsa! Gigi! Dang it! Ma nägin kodu! Ei maksa nii ees sõita, jah, sest see konvoi ees on kõige parem mõte. Ülejäänud jobud taga. Sorry! Ei lullu! Te proovi vasti! Ma olen nüüd palju efektiivsem, sest ma olen kõrgemal levelil. Sulle sinu puhul saanab tõesti tunda. I got 5 on it. Kas me saame uuesti nende choo-choodega sõita või? Ma loodan küll, jah. Choo-choo train. Nii kaua, kui ma ühe korra seisma jäin, siis see masin tal oli siuke jõuta, aga siis peale seda ta oli siuke nagu mingi... Tallinna ühiskondlik transport, noh. Ühiskondlik või? Jah, et ei ole mitte mingit tõmmet, mitte midagi. Kõrd, see punane mantel on ikka nii seks, noh. Ei ole eriti. Ei ole, Sander. Kõrd, Sten, vabandust. Te ei tea moodi, noh. Te ei tea, mis mood on. Jaa, tahad öelda, et sa tead, või? Jaa. Oled sa mu mantlit näinud? Oi, ole asja. Seda enam ma küsin seda. Me ei saa su küsimusest aru. Okei, Jeep läheb ette. Sõida ees ja ära me ülise. Jah, täpselt. Oot. Ma ei saanud nii kiiresti pidama, ma nägin, et see oli jäda. Noh, tulete. Treane küll, sõida ees ja siis vend pikkud rügid, kõrdi ette. Mul on kiire. Ma näen. Hahaha, oota järg! No nüüd on küll oota järgi. Me peame neid järgi ootama tõesti. Kus sa nüüd sõidad? Mul tuli põõsas ette, enn seisma tee peale. Ma ei saa siit, kus ma tahtsin saada. Tõpiilik on. Ära on veli see, level 100. Ja vaata, kuhu sa sellega jõudnud oled. Kõige ootake meid järgi. Mis asja see Sander seal teeb?
Sandra pole ülesegi jõudnud, mida meil siin on kuridi ootanud? Ei ole midagi vaja oodata. Meie lähme Andri juurde. Aga ta ei saa sealt. Ja kuhu ta läheb sealt? Saame küll. Aa, ei saab, jah. Normaalne, noh. Kõnes? Ma arvan, et see auk jääb meile natuke väike. Palun, siit saab kõrvalt mööda. Aitäh. No nii. Sa nagu filmis, et veeauto jõuab jeepil järgi. Oot. Persse, siis tuli kolmas ette. Mida te teete enne? Ei, kõik on niimoodi okei. Võibolla ei ole. Kas ma peaks ka sinna tulema või? Okei, nüüd on okei. Peaaegu. Mul on kõik kontrolli all. Mis te ei taha tulla seal kaud ausalt öeldes? Tule nappi ka. Nii, tule. Oota, ma sõin välja. Okei, ma tulen ka siis siit. Jaa, nice. Igaks üks ütlen, et see on ka aja peale. See oli nice. Vabandust. See on see furgooni nurk on nüüd kõrgeti verine. Kus ei ole ka siin? Tuleb. Tuleb mugav tegema. Tõlja. No nii, nii, lähme. Kuule, sest konvest positiga kasu, lähme edasi. Aga pidime ju ära ootama nad. Ma ootasin enda kuridi kannerit, noh. Oi. Kuret, venad hõljuvad ja põrkavad, noh, mööda maad, noh. Lähed ette, jah? Jah, kohe lähen, jah, op, jup. Jonne jälle kokkus, jah. Jonne, pane mul kuulikinda vest peale. M, siis võtad siit inventari ja kogu arma. Tutorial, kuidas mängida GTA Online? Can he? Yes, nice. Sander, kõhas juba. Aeg jookseb. Aeg on raha, aga raha ei ole. Anna 4 mints on aega. Kuule, easy peasy, noh. Kill me please. Oppa! Nice. Mis asja see oli? Oleks võinud nice olla. Nii. Kret, siin on juba üks on külili reis. No kohe näed, Sander on siin käinud. Ta jäi minust maha. Virelema. Oppa, jõu. See on nagu ilma ühe tiivata kärbes. Oppa! Vabandust. Ei, strap. Oi. Ei, jumal, okei. Lebo! Kõik on nii mõnus, noh. Killed and killed again. Kõige! Kas teeb? Eespool see rahal, noh. Ai. Oh! Nice. Eespool see rahal, ma ei tea, kas see. Okei, see vasupoole rahal on ilmest. Vaatame, Andra, okei. Sul tulen, jah. Okei. Väga hea! Kõik on golden. Kõik on jumala okei, jah. Oi. Ups! Kõrred, nad on ikka valesti valinud selle värvireist. Kõik oskavad tulistada neid niimoodi. Jep. Ei ole natukes mööda selle teemaga, jah. Ei ole nagu läbi mõeldud vist. Kõik 100%. Siis mõtlesin, nagu branding on okei, aga kõik muu on nagu väike. Neil oli väike ja sõike auksed plaanis sees, et see oli nagu kehvasti. Op. Oi, ärrased.
No. Kuulge, mu selja taga on. Jaa. See peaks olema hea tõus. Oi, näe, ei, see oli ka. Ja nüüd on ees üks roheline. Upp! Wow. Veokas näeb välja nagu üks suur banantsik. Kas sa oled juba tee tulele pannud või? Tee tulele? Jah, mõtlegi. No väga hea. Iiri kohvi. Nice. Vai, see oleks kehasti. Ma olen nii keskendunud praegu, mis vaatan kelle ja vaatan aega ja et... Minutama. Ei, seal ei ole midagi vaadata, kõik on hankitoori. Leps. Leps! Totaalselt. Oi. That was my bad. You motherfucker! Mille peab? Jihaa! Ups! Ilus! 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 Oh, niimoodi. Kuidas kaup ümber ei läinud? Mhm. See oli kinnitatud. Ei olnud. Liiviga. Jaa, just. See peab päris hea liiv olema. See on räigelt raske, vaata. Liiv või? Jaa, see on raske. Hästi raske. Pakk on väigelt raske, et sellepärast on ümber. See hobusest tehti liiv. Hobusest tehti? Mis asja? Tuleb veel mõtteid või? Oh, Jeesus. Blased! Brum, dang. Oi. Plädilum! Oma võibi vahelduseks. Jonne on... autosustatud plädinumiga. Kuidas kommenteerite? Ülimõnus tunne. Ma räägin, ne? Proudest moment of my life. Kui ma olin väga tubli see kord. Jaa, midugi. Sa elasid üle selle, kuidas Andrisust üle veeres selle... See oli päris kõh. See oli oma ette. Joo, täpselt. Aga nüüd, kallid sõbrad, olge palun siin. Mul on teile üks väike üllatus. What's the surprise? Kule, härra. Niimoodi me rallit ei sõida. Kule, ei ole siit üllatus oli nagu. Härra. Kas me teeme veel? Ma arvan, et on soojaks. Härra sõlt. Tegin su kummid soojaks, joo. Sul teen kummi soojaks kohe, Andrei. Härra, sa kutu võtki kokku ennast. Palun. Mina ei jõua täna rohkem enam. Aga meil on... meil on vähemalt see saade purgis. Ja... Mille teie uult veel? Elu on lill.